നമുക്ക് ബേർഡ്സിനെ പറ്റിയിട്ട് പഠിക്കാം. നവാ ഇതെന്നാ Hello friends, welcome back to Naino TV. Today we are going to learn about some birds. Let's start. Lovebirds, crow, canary, falcon, owl, peacock, ostrich, pigeon, bird, woodpecker. Repeat after I say. Parrot, hoop, lovebirds, crow, canary, falcon, owl, peacock, ostrich, pigeon, woodpecker. ഇനി നമുക്ക് സൂക്കിൽ പോയിട്ട് കുറച്ച് റിയൽ ബേർഡ്സിനെ കണ്ടാലോ? Thank you for watching, and don't forget to like and subscribe and share to your friends and family. Bye bye.